Patalo fatu i le nganga whaloalo i le paia malmamalu si o tātou atanu. Le ala whai mai fo i whanunga le lei le nei tai au fau i le lofa maleanga le lei o le atua. Tā lofa Samoa mai maunga te tele se ia paia maunga iti. Iau paia whaalitala le lei. Malu whaale malo tainane o malu whaale atanu. Ia le atua le nei tai au fau. O fol ni ava noa tātou te whio ia ilunga upenga te whai langi. Ia ma upenga ngalu o le ea ia wala wha te kon losi. O le teu funga la au lea, ia o se tasi lea, o teu funga la au o le vale lofa o le paia ma le mamalu mawalunga o se tātou watanu. O loa ngai mai asi mai au le whale mai. Le whai titi ai le nganga whafta i le tua o no lana tausinga i lo nā lofa ma lo nanga le lei. Ia whai e pēo na whao popo ma wha fau, ia ma wha manuia. Le tino le nganga ma le ma whao fau, wale mena malanga mai Samoa. Ia, whatalo whatu i le nganga wha alo Samoa nei tū lau tai au, ia le ri. Ia i le teltonunga ia o lo manuia mea uma i sio tātou atanu. Pa ia mawalunga o Samoa i ona tūlanga whanpea i Samoa atoa. Ia tainane fo i Samoa umolo lalampa pa au i le raulangi atoa. Malu whale malo, ia tainane le tapo inga mai o si tātou atanu. Ia o manaturi nei fo i asong fua, nei fo i tai au fo, ia e vai atu stau talanga. Ina ia no foilo, ia masila fia fo i le atanu. Le tūlanga o le ia au nei, ai tai o le malo, ia porto finga fo ufa ia il tātou atanu. Ona o lau sa iri ngā malo sino usau i New Zealand. Ia, o loo manuia me umai le lofa maleanga le leio le tua, o tō sisile mai o tua. O le whelanu lanua i le nā o teu funga la o ese. O loo anga i mai ai le, pa ia mal mamalu o Samoa i New Zealand nei. Ia tainane fo i tawhai fie taua i Christchurch, mai se Wellington, au Kilani, isi foi malanga mai Australia. Ia via le atua lo na lofa lo na le nei tau fo. Atu o dia le ola le malosi lo na lofa tu noa la na tau singa mo tato umma. Vel ne eva noa mo le 12 after tele le tapo inga mau si o tato atunu. La wa fionga le mamalu le malo so yo le fono sito fia. Le foi sa maua sa nei le sunga le malitoa tali watu wa mai e foi antong fitinga. Ia tainane le tafatolo le fainga malo. Na o fionga le fong fitalai mal pāre mene. Nane le tu vai al whaamsinonga i lau fionga le whaamsin sili. A wato o fionga i sui pāre mia, mai ser ka peneta sui minsta. Mana malu maulunga o tātou whainga malo. Vi ia le tua. Mana tu lava e o lau matafa i oi o le tau inatu leo te manuia. Ai whaftai le tua nei tai au fau. Ia ala whai mai fo i. E malo si whafawina. Ia i el teletununga ia. O loo manuia le tapo i ngā maua si o tātou watanu. O loo manuia me uma. I le lofa maleanga le leiu le tua. O le mea tonu lava ma le tautinonga ia wao ngā le taimi usa wai. O wale nganga e malo loa. Ia le ngate le mafau. Ia tainani le tino. Ia whapea fo i tūlanga. O le whaatofi le muina. O le sanga tonu le tūlanga wha le nganga. Oli ele nganga whaftai tele, pa ia, mana malu, si o tātou atunu o lo auto waa mai le whale mai nei mino moa. Awhetai, e a inga sa le vi, whawhenga inga taulangi uma, talo, ma le whamanuia. Whaftai fo i le tausamaanga e alai whamanatunga i asu sa uma, e leo misi lava le awai mai, o le tātou e kālesia, e sunga ia pasta sepi ia malekale sia atoa sunga i whawhenga inga o loa ngai mai pēmo mori mela whamantunga ia sa uma o fwena nafi ia mo le tōi whawhtei tele le pa ia ma le mamalu maulunga o sio tātou atunu o lo amana ia mai mai whamanuianga ia atoa i fwoi masi singa whawhtei tele lo tō wanga le reisinga mai ia whawhtei atu fwoi a inga polo mangafa le tapo i mai so tu malo ia levo to sisira mai via le tua mana mia fo el tino ia le malo lo le a wal fa vo vino tato nga wenga e fa malo atu le on sai
tātou atunu o lo lala ni sila nei whaafitai. A pia whortapo inga mau le tātou whainga malo. Ia, ma tātou atunu a toa malo ngāri rue. Whai wāro whirima po whea lava o lo anga i eitau numanga. Wha moe moenga o le nei aso. Ia vi ia le tua. Vai fo i le aso na nafi. Ia sa tātou whamana tua i le aso soifua o alum whanau o le tātou atunu. Ia, malo. Ma nui atu. Au popo. Taru mai le aso na nafi alum whanau ia. Tau lumana i manuia si o tātou atunu. Malo fo le on sai male. Wha moe moe ngolo fo i tau tup wa e wa sa moa malo na lumana i manuia. O le aso le nei wala ngoi naia o le fo mai. O lo waso muri muri le nei whalma. O le la ua ngai siaki muri muri ha o le fo mai nei. Ia o na iairo le tūlanga o te anga i fale. Ia, malo lo lai titi ai o na tāpena tu lea. Ai fufua me umma. I le wha moe moe mo sa moa. I ri potia fo mai se aso le nei aso. O le ua longo ina mai au le so. Ia o le so e tauna o walwese i malfan mai. Ia ai anga i le fale. Mo se si suinga malo si wha popo. Ai le whai titi ai le nganga whaftai. Tapo inga, a inga, wo mai masani. Mai se foi se tu malo. Tapo ai mai, sa tupuam, sa mali toa malfal tolu. Taina ne fo i le pai o la ingo ma vaenga. To fal tu ua malfal limon sana esese. Ta ma fale nganga uma. Ia, ai mai se le pai ia ma walungo si o tatu atunu. Ia lava wa inga ma la tu tama. Tama mo la tu wa inga le usonga tu mo mapule. Tu au ma la ta wa inga ili tai. Ia ma le va au fontik. Ia ilo le talitu nunga sa moa. Ia o le mea lava e tau na fai. Nei te ua tau mate le ete. Ia po fea me wo e la usinga mai. Ia, a tātou talia lupe o mau o walva moe moe mo le lumana. Ia po la stala le al format o le taimi nei o le usta ia i format. Ina ia mau al malo si whawina. Ia, manu te leina le nei aso Samoa. Whai walo whirima fo ia wā le whenga iai. Tātou whenga malo. Mai se foi le pai o si o tātou atunuu. Po le alava le mata whaioi. I ona vaenga ese. Alo fia. A wā le wha moe moe le nei asong fua. Ia, lo tātou a inga whātua tua i le atua sama utasi manuia le tātou anapongi ma le tātou aso talo po le nei. Le atua lava le tātou wha moe moe le ri. A wā le tātou taratanonga. Ia, ma le tātou turivai le atua e lofangia le tātou savalinga le nei lima tau sanga. O lau te talo to apea le tai. Aua tau te atu ngalu i le lava ele o malo lo mai lava le fili. Ai aua tau te amana ia wa umana whaile tātou upu. O ana nafi wa mawai. Tātou sava vali o leo wala wina tātou e le tunu. We keep praying. We stay focused. Mole manui o Samoa. Me tā ua na. Ao nisi pola e motu mai tua ia aua tau te toi amana ia. Whaasanga i luma le tātou va o la ulea te talo. Ia mana mamalu ma walungo le tātou au langolango. Tātou teritonu o lea ua mai le whaatua tuanga le atua i le tātou ainga. Lea whaua mai le whaatua tuanga Samoa. Tātou te tau ave le atunu. Tātou turi vai pe lea ma te talo i le atua. Talo i le atua e mele malosi tino le nganga mele mawhau. Ma ia sa o le tātou vai. Aua nei to iai ni fue lo ulu. Mani lau mea toli e savili. Mani fuata mai tātou te le mana o mia. Wha lave ai le ngā luenga morilu manai. Manuia o Samoa. Ia tātou te patau lai. I le mea ua vala awi nai tātou e le atua. Male vala awi o tātou e le tunu. Ia manu te leina le nei aso. O siau tau le maure nā. Lato uma foi penga te whailangi. Ia whai malu whaiva. Tātou sau noi le ngana a Samoa. O le ala ngana o le whaaloalo. Tau si le wā. Teu le. Mawha whenga iai awana i sopa utu. Samoa le ainga. Sia una tau le mau. Ai watau te popole. E tuu pē le atua. E tuu pē le atua le saito ma le titania. E ola whatasi. A iautou mana tua.
e iei le aso le seleselenga. Ona sele lo leo le saito e ave le me whaaputu ai saito, a wale manuia o le nuu o le atua. A o titania, ia e lau loa ma whaatafuna, a watou te popole, e le whai e tātou tonu o le mena nā. Uma, ona whai e le atua lana fuafuanga, ai ana whaatanga e le atua. Whaatanga e le atua. Tupulua pea, a iei le aso le seleselenga. Ia wala ia tau te loto vai vai, tala ia sau le sikaringa, alu le sikaringa, awa tau te popole. Ta ofi umayan me lei. Awa tau te popole tūlanga umalava o le wha moenga, ia marituri mata inga o le tātou savalinga, ina ia manuia Samoa. Te lofa te le atu nei aso, vat fo sis wha sisiranga nei taimi, a ia manu te le ina, ngā luenga o nei aso Samoa. Ia maua Samoa, i le sio tātou atunu, Samoa lo ta ape le lalolangi atoa. Se ngā whawhenga inga tau langi, so se whata e fia, manuia lau tō whato whala inga, mei se ro folfola le tua, wa le tua mlo na whinangalo. Whasoi ia, mai manuia tau rumango le nei aso, o te alofa te le atu. God bless. Manuia le so.